Lasemenn dernier, nou ti pe explik zot kouma sa linpak, sa linkonpetans di gouvernman pou ena sir lapopilasion. Nou finn trouv li atraver bann Morisien ki ti an Ikrenn. Le gouvernman finn atann lager deklare pou li update so database. E la, mo tenir a salie sa bann Morisien pou zot kouraz, zot debrouyardiz, ki zot inn kapav sov zot lavi, sov lavi zot fami, me ena touzour ankor Morisien ki bloke an Ikrenn. E la, nou fer enn lapel irzan o gouvernman, parski tou indik ki sa lager la, li pou dire. Nou dir zot, nou demann zot, fer zot travay, update zot database par rapor a tou bann Morisien ki retrouv zot an Risi ek bann pei avwazinan, par exanp, Moldavi e la Zeorzi. Napa atann zafer la gate pou ki zot koumans update zot database, kominik nimero telefonn, avoy zot email adres. Pa kapav sa kou apre lamor latizann. Dezieman osi, nou ti explik zot lasemenn dernier kouma sa lager la an Ikrenn pou ena bann reperkision direk lor zot portmone. Nou pa bizin rant dan le detay, zordi zot tou kone ki finn arive. E la, Covid nepli servi kom pretex. Tou pretex ogmantasion ki pou ena, li pou lager. Pa pou vinn explik ou nanye ki ena ki pena, pou vinn dir ou koumsa, ena lager, nou bizin ogmante. Pou ena enn kaskad dogmantasion ki pou kontigne apartir ogmantasion bann pri petrolie, ki an pasan, zordi, inn atenn bann pri ki zame finn ena dan listwar di pei. E li pou kontigne, le Premie Minis, dayer, fini dir zot. Pa kapav fer nanye, lager. E zordi, rezilta, nou ena bann Morisien ki pe viv avek lapat poul ek latet pwason. Pa kapav aste nanye plis apar sa. Ek dizef. Dan enn kontex parey, nou gagn le Premie Minis ki vini fer enn deklarasion, li vinn dir ou koumsa ki konsekans sa lager la, li pou ena bann, li pou katastrofik pou lemond antie. Nou remersie le Premie Minis, vinn dir nou bann zafer ki nou deza kone, me seki nou anvi kone nou, se ki plan, ki desizion ou pe pran, ki aksion, ki plan daksion, ki contingency plan ou pe met an plas, ki bann mezir ou pe prekonize pou ki sa lasitiasion ki nou ti deza, nou lekonomi ti deza azenou apre Covid, me kan ou sorti azenou, kot ou ale? Ki ou pe fer? Sa ki nou anvi kone, se sa ki lepep anvi kone, Misie le Premie Minis. Vinn dir nou, pa vinn dir nou ki konsekans la pou katastrofik, sa tou dimoun kone sa. Deziem, li vinn dir ou koumsa ki pou ena bann komodite pou manke. Savedir, dan laboutik, dan sipermarse, letazer pou vid. Me ankor enn fwa, Misie le Premie Minis, vinn dir a lapopilasion ki mezir ou pe pran, sa caring government ki ou ete la. Vinn dir lapopilasion ki mezir ou pe pran, ki plan daksion ou pe met an plas, ki ou pe fer pou ki ou asire ki lapopilasion morisienn pou kontign ena manze dan so pla. Napa sinpleman vinn dir ki pou ena mank de komodite. Sa ne sifi pa. Ou pa kapav Premie Minis zis pou vinn dir sa. Ou Premie Minis pou vinn amenn solision. Trwazieman, merkredi dernie, Moris finn vot enn rezolision an faver d'enn rezolision de Lasanble Zeneral de l'ONU avek 140 lezot pei pou exiz le retre de la Russie, de bann fors militer ris sur le teritwar ikrenien, pou respekte so souverennte, so lindepandans, so linite, so lintegrite teritorial. Se tre bien, Misie le Premie Minis. Se tre bien. Me an paralel avek sa, nou finn trouv enn sanzman datitid, enn sanzman fondamantal dapros e datitid ki li de Linion Eropeenn sirtou e dez Etazini osi, di Kanada osi, par rapor a Larisi ek so bann oligark ki ena enn koneksion avek le Kremlin. Nou, laplatform pe demann le gouvernman pibliye lalis de sa bann oligark ki finn plas zot larzan, ki finn aste bann properties, villa, et cetera, dan Moris. Li inportan ki sa lalis la pibliye pou ki nou kapav kone ki exposure lepei ena, ki exposure nou sistem finansie ena par rapor a sa bann oligark ris ki ena koneksion avek Lekremlin. Nou finn fini trouv Lafrans finn azir, finn sezi yacht. Nou finn trouv Abramovich, Roman Abramovich pe vann Chelsea Football Club, me omwin li finn dir ki li pe vann sa, e sa larzan la, li pou al a bann viktim, pou siport bann viktim de lager. Donk, tousala pe deroule dan lemond. A Moris, nou pa tann nanye. Tou korek dan lakaz mama. Nou anvi kone, nou demann pibliye sa lalis la e nou demann osi pibliye ki sanksion pou pran kont sa bann oligark. Eski pou sezi zot dibien, eski pou friz zot banker, et cetera, et cetera. Parski se seki pe deroule dan lemond e li ne fait que commencer, sa va s'accentuer. Moris napa kapav res lebra krwaze e li pou atann ankor enn fwa pou ki nou regagn mem koze ki koze apre lamor latizann. Avan mo termine, mo ti a kontan, mo pou exprim mwa an angle parski mo ti a kontan express my deep gratitude to the Russian people for the opportunity they gave me in 1883 to study at the State Central Order of Lenin Institute of Physical Education in Moscow. I want to say, to take this opportunity to thank you. I want also to take this opportunity to ask you to take inspiration from the heroism and resilience of the Ukrainian people, wherever you are around the world, there is an urgency to act, to stop President Putin, because you, Russian people, you are the only one who can do this. If Putin is not stopped, he will continue. Народ России, ваш президент начал эту войну. Умоляю вас, пожалуйста, сделайте что-нибудь, чтобы закончить эту войну. Человечество будет вам благодарно. Спасибо большое. An dot mo, seki mo dir a pep morisien, pep ris, dan so langaz, fer tou seki zot kapav, kot zot ete dan lemond, pou ki kapav aret sa lager la, parski limanite pou rekonesan anver zot. Mersi pou zot latansion.